Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar modde de ekka gorí update dibolla buli aiccí. Beci maincé boóut de de házar social media zoriya. Ode Malaysiar modde hode de niki refugee ókkol asé, bekkúnore hode card dibo, zena niki DPP registration goribo, hode gór loi fariyum, górot zai faijjum, Bangladecot gór amot tai faijjum, gór kini faijjum, gari kini faijjum, motor kini faijjum, mani dhela bari lende boóut de manúic ókkol eriya. Añí TikTok de online social media goli no farir manúic nolla buli. Mani hode IC 5 fán gorí, te DPP registration, D uggúa D, PP duwa no, D uggúa PP duwa, tinnó lofzo, are. Tinnó lofzo inor mani ki? DPP registration, en koi beci maincé VDP ókkol nela de de házar, UN e fadile mottor mockó ambur fai fán gore, fadile bac no tarattú kella, itara tiya hamai bolla buli, boóut dibolla buli, Rohingya ókkolore beci ham ókkol gorer. Zene niki endilla social media mazé VDP ókkol banari, UN e serar babotiya. Te itara hode DPP registration iba hode goribo, hode bekkúnore card dibo, card sarare, card olare bekkúnore dibo, hode gór loi faijjum, nani górot zai faijjum. Te DPP r mani buzi sai, tinnó lofzo, DPP. D hode iba document. P uggúa loi, hintu pendaftaran pelarian. Pendaftaran hode P hintu uggúa loi, pelarian hode P hintu uggúa loi. Ya tinuwar mani buzi sai. Document, pelarian, pendaftaran pelarian en hode. Mani, D hode iba document ekkán, hon ekkán habos fonna ókkol dibo, inore, zene niki pendaftaran pelarian register goribo, zene niki bidecottu sur gori goille, ar sode sodori goille bala zen goli gori, inore hode hon ekkán decottu mani larai zulum haiyar goille de he decor mazé óile bekanuni óile inore pelarian en hode, refugee ókkolore pelarian en hode no. Te mala hotar mazé pendaftaran hode register goron, mane daftar goribo en hode DPP r mani óile eddur, ede hone gór loi dibo hoide, ei gór Borma zai fariba, amot hintu ai fariba, amot building kini fariba, gór bandi fariba, in hono kessú no hono DPP registration en hode. Hede hode simple ókkol diye card or, in sade Rohingyar kessú kessú maru ókkol eriya. Itara Facebook ot te, TikTok ot te, Twitter ot te, 15-20 video banai fele. Kella itara contact gorile mottor itara boóut di fare maincóre. DPP la añára register gori dile tiya dun di fariba, tuáñra card fai dabo, endilla goriba, ondilla goriba, en kore tiya mari háibolla buli tara sade hamin gorer na. Totally biccác no zaiyo. In bana, to UNHCR ottu clear gori diye message nan. UNHCR hode iba, tarar hotá buzzá zon nan zoruri kella refugee under tara zedún niki Malaysiar mazé oinno decor mazé refugee hoi manúic asé, inore protection de diye UNHCR e. Te noile tarar hotá misá nai, tara highlight gori diye ki buli hoile, oi DPP registration hode iba añárare gorim doi. Iba ki? 2019 loti UNHCR, Malaysiar UNHCR or sade hókumote, Malaysiar hókumote er ze detention center mazé zaito no de. 19, 20, 21, 22, 23 corona óiye de nolla buli 19 loti tara bon gori dibo buli, hate speech bari giyé de nolla buli Malaysiar mazé refugee ore. Te nolla to bon gori di bade, ela sade 2026 mazé tara ezazot diyum en, kella ezazot diyum en de. 7 bosór, 5 bosór, 6 bosór, manúic ókkol zilhánat dupar. Hodún hodún gura gura masum bacca ókkol, maiyafuain, morotfuain, ere beci duk fadde nolla, itarare border case óile 6 mac jel, itarare 7 bosór jel dódde óile, iyan duniyar hélaf, Malaysiar kanunor hélaf. Te hénnan óile Malaysiar kanunor hélaf de hénnan óile lombor mazé. Te ki goijje de, mani hénnan hono ekkán solution taralla hámaka laibo, hénnan óile buli UNHCR re ezazot diye de, héçe golibolla buli. Te UNHCR e ki clear gori diye de ki, añára registration bana zeçe niki goijjum, hoçe niki detention center asé, jilhana asé, héçe goijjum de. Baro hono register nai, honikkore biccác no de. Hoiye de ki, hás gori hoiye de ki, refugee ókkolor maru ókkolore biccác no de. Bec gori hás gori hoiye de Rohingyar bútore beci maru ókkol asé, inore biccác no de, hoiye de. Ine añára baro hono register no goijjum, banani kinte niki añára ezazot diye, edilla jilhanar mazé aro register goribolla, heddur be. Hono building kini faribo, gór kini faribo, zai faribo, in kessú no hono. Te hoite saite in hono sun misá hotá, misá hóbor ókkol, dhoilla bodhoilla card ókkol bana, tuáñra tiya loibolla maincé dhoilla bodhoilla card ókkol dahaibo, endilla loile, iyan loile, en gori faribo, en gori faribo, biccác no de, totally. Te jilhanar halot sai. Giyói de in kella no gore kella, goribo de January 1 tarike, January furai giyé, February de golor gai, no gore kella. Jilhanar bútore uggwar 8 tarik endilla egana guccí asé héçe, direct close friend ókkol asé, ítarattú fúinne de kella goijje, hodún maincóre goijje, hodún maincóre no gore kella de, mani sai ekku gofai ar no fa. Héçe sade mamala ekkán, héçe sade óde dalal ókkol asé, maincóttu tiya loile aro 4000, 5000 tiya loile aro sade maincóre telephone gora diye, VDP call gora diye. Héçe CCTV man sai goijje de enor mazé bekkún uçí giyé goi, hotukkún hone sai goijje, hone har fún loi hotá hoiye, har fún loi giya goijje. Te ítarar officer ókkolore punishment diye, punishment hoóde ítarare sáza diye, sáza diye de hodún niyalai di félai hamottú, ar hodún sáde ki goijje, hotá no hoóde tuáñrare hone diyé telifón, karungor 60 lak giya di hoódde, karungor cók di hoódde gaar mazé, hók hotá hoibolla buli. Endilla ofisar ókkolor bicí maincóre dóri aró kiyólla ziyólor bútottu dokument ókkol hondilla gorí manúic ókkol duppat de. Honóre hoi faro na, ziyólor maincé hondilla expression, tarár kaháni hondilla buzái, en hoódde Rohingyar fuain hodún 14 maincóttu interview goijjé, Amnesty International edde Human Rights Watch ottu, endilla dhoilla dhoilla NGO ókkolottu. Hítara hoiyé de ki, añára hoóde bel sóke no dekír. Ar sáte añára faní mari mare, ekka ruti magile mare. Añára ar duwa bát magile añárare mare, faní no de, bát no de. Te report ókkol zotto héntu aiyér, héçe ar bonna zotto tor Malaysiar, te Malaysiar hókumote zene niki ofisar ókkolore telifón gora diye, BDB kol gora diye, maincóre héçe tiya loi. 5000 tiya dile, 500 tiya dile, 250 tiyar hotá hoó de, ar 250 tiya tara hábile, te tara gom bicí tiya hamaiye héntu. Te yíanolla buli tarar sáte zen moza háile sáza aiyé to hámaka, se sáza aiccé tarar, yíanolla buli kemor mazé mosibot ói giyói, aijjó sáte hodún maincóre register udda no goré, hodún register goijjé de hoi fari. Te en goitte idare bana Malaysiar baáre asé de kosom manúic inore hono card dibo hoi de no, inolla hono card dibar system nai. Amka incállah dóijjo dóro, mani overseas ttu baáre táikko January, February, March, 3 mac foijjonto de overseas mani Malaysiar mazé bicí. Te inottú basi táikko ar hás gorí arekkán update dita mone hoódde onorare. Añárar hodún document aiccé, zeri niki neka surot buli hoó, tuáñra bano de neka surot biya gorí beci tin giyé no. Manúic ki hoódde maincé diyan tinan hoódde neka surot asé, arekkán hoódde endilla endilla giyé asé. E ar document niki foriso, ebar document asé de ne. Ibe ekkán fes leikké, fua bole tinno asé, duwaye card no fai, uggúaye card fai, boutte card nai. Te añí saidde fori saidde héçe ibar kaháni kessú no leké, ibar kaháni kessú no, mani 2015 giya 25 bosór agor habos ekkán ainné, ibar nam bodoli diye, tolottú ibar nam bodoli diye, héçe lozza uggúa fori giyé, nam udda no uzu gorí, nam udda bodoli no de, boiccí no de. Te en goitte endilla faba daba maincóre biccác no goijjó, tiya foicá diyaró fes leké, un leké, fes leká no fore. UNHCR onora muúmikká muúdot card loibolla zaibar cót, card loite añára fosimikká muúdi ar boi no. Fosimikkáttú fummikká saiba, firi saiba. 7 lombor de 6 lombor duwa kamara asé. Kamara inot zaiyaró hoiba de ki, añárattú endilla family bicí ói giyói, añára complain dibolla aiccí de. 6 lombor de 7 lombor fissá saiba de no, añára endilla muúdi aró fosimikká boi giya. Fosimikkáttú fissá saile motto 6 lombor de 7 lombor kamara dekíba, fanir namma de, fanir tankir namma de. Iyan mazé ele motto onora faiba de ki, 6 lombor de 7 lombor kamara dino mazé aró. Zetukkun ofisar no, etukkun ana te taiba. Añára itaralloi hotá hoibolla, iyan kalloi aró no taiba goi, iyan mazé te taiba. Complete. Ehón no, aijjó ei Donald Trump asé hísabe ehón sóde imanottu dur ki nai, power nai. Te muúmikká zaiyaró ri, endilla social na refugee ókkol hane dóile, endilla zaiyaró onora 6 lombor de 7 lombor mazé complain di fariba, direct hoi fariba de ki añáttu endilla family bicí ói giyói, endilla, endilla. Te direct moksud sai, onnan zeda niki ekkán hotá hoiba de, UNHCR re, añára e decót no zaiyum en no hoiba. Añára Canada no zaiyum, añára Australia, añára America no zaiyum en no hoiba. Kiyólla tuáñrar file zettót mazé uçé, tara, tuáñra, ítara mani file solawa. Fottí decót zade er mazé tuáñrar file óde zikká fore, ikká tuáñrar bágyor mazé fore goi. Te tuáñrattú ekkán hotá hoiba, no zaiyum en no hoiyo, ítarattú mosibot ói zagói file inolla buli hoiba de ki buli hoile, mani añáttu ekka egan asé diba Canadar mazé, añáttu uggúa Canada asé, Australiar mazé, ekka Canada New Zealandor mazé. En hoile mottor hoór mani onnan hoile no zaiyum en hoó no forer, siri gorí aró. Añí eçé de emne hoite mone hoódde óile, añár egan asé diba Canadar mazé, Australiar mazé, New Zealand mazé, Americar mazé, en hoi felaiba. Eddurar mazé uan bone zaibo gono, uan hoó no foribo no, iyan hoó no gom no, endilla hoile gom no. Te hon refugee ókkole suwaic gorí no fari. Suwaic gorí dile 10 bosór age fissá zaiba goi. Héndilla buli tuáñra tar mosibot zaiba goi, héndilla. Te arekkán hotá zene niki neka surot añára eçé foñsé gai. Inor mazé saidde date thík nai. Te neka surot mazé cúna handi de jiri ina thík nai. Te tuáñra zodi neka surot mazé cúna handi no loi hoódde óile, ibattú honodin sarasari ói giyé de, honodin kuçor mazé fori dile cúna handi thík óile no faiba, eppe hane no faiba. Te añí manúicottú fusá gorí cúna handi hoddún dóijjo bái, tumi biya goijjó de tuáñr maiyafuar eçé cúna handi no loi ke, hoódde tin thík óile cúna dóijje endilla endilla thiañ. Iín bekkún lekón sa zoruri buli mone gorí. Te eçé date uttú fori sailam 2010or. Ibe biya goijjé de 2024or mazé, 15 tarík ne ho taríkot biya goijjé. 2010, 15 taríkot tai giyói decór nam. Te eçé UNHCR mazé zodde óile tuáñra, añí hono document zodi hospitalot dahá foredde neka surot tuáñrattú. Te tuáñra dukkót fori zaiba goi. Sóiyi maincóttu leikkó, sóiyi maincóre forai saiyó, eddur be update dite mone hoór. Óto DPP r babote hás gorí clear gorí buijjó buli mone gorír. DPP r babote DPP hoódde mane D hoódde document, P uggúa loi pendaftaran kan, ar uggúa loi pelarian. Tinna, duwa P, duwa, eggúa D document. Eddur be oinno kessú nai no. Iín hon dara dibo de, ziyólor maincóre dibo de. Baáror maincé hás gorí hári táikko, endilla manúic hodún bidi bidi bananor moto buk gorí lombor diyaré taralloi zugazug gorí thiañ foicá golai no diyo. Bicí totally biccác no de. Rohingyar fokkor ókkol bicí. Oinno koumottú Rohingyar fokkor ókkol bicí, tabbur fuain bicí. Kiyólla itarar baf mai Bormar mazé tura mura thiañ foicá maincóttu loi ar fonda forai to, to hók in héçe goille. Te fal de dubo maincóre hondilla gorí bóñt dehái faribo. Te noóile hoite bicí basi táikko, bicí hári táikko, zedún niki UNHCR update no de tukkun. Te DPP r mani buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Video ar zon